Mdja uzadeni, wangazamba mdja uliyo. Na uwa hatru sontsi pia uzadeo. Odjo urifaika Mngu apvendze. Wadjali kaze dua raomba uka Mwenyezi Mungu awafikiye. Yaritsungulu wadjo kana kheri. Iko waili wanu watsungulwa, Maudu Fazwili na Madame Said Farwati. Nishinde rikele ekipu ya ushinda rire match. Sontsi pia ridjibiwa, barto hula, wadjoka wodju tsena, wadjibiwa, wadjoka wona ye match, hauka ekipu yahao ikao rando, ngezo ndeze dua rombao. Nambiye wanashe hangu, chapeau bleu. Ambeni ukaya, namwende Côte d'Ivoire, mwende mwasome hadisi tsiyo, ya uka le chapeau, on le met pas sur le genou, c'est sur la tête qu'on met le chapeau, hein. Parce que vous avez déjà une tête qui s'appelle Al-Imam Al-Ghazali. Donc le chapeau, c'est sur la tête. Et on met pas le chapeau sur le genou. Na ivo ramba kaya basi, le gora, mndru kakaza pvo mkono dju. Mndru kaza pvo hitswa dju. Donc yapvo, chapeau bleu, marahaba mendji. Karidjo udungana, Mwenyezi Mungu adjaanliye. Leo inu mwatsu wakamile imamu, mkodi ngoni, mnongoze, rishinde riwasulika Mngu apvendze. Amtimizi. Nasumana kama tumkiwe mfupvi dakika 5. Nisamdjenyeza ndzima amdi. Mwambe ukaya pvanu nyinyi, nganya hindru shambwao tawadhwa, wazungu hamba modestie. Hata wakati henda hata mndru henda hadjidharau, hauna mara katsina mana. Apvo wakati iyo, idépasse yambwao tawadhwa. Oka izo kweli, mndru kado kana kibri, sha mndru kado djoneha, uka kufanya izo lazimu ufanye. Basi djadza nimwambieni, nyi ma l'homme d'affaires mlo pvanu nyontsi. Ya uka, haini udjiso marto, ngulimo, ngulowo, asinde ha brouette. Hende harumwa mndru waho, hende hafanya o manœuvre pvala. Nyi nde mwendesao yentsi. Tsi la inu bahi, nde haini ntsi pia ndani kwezo. Ze mbiya ze rakantsi mo biro, le mbiya zao, ne ze costume, ne ze cravate, yala nde mapesa mrinkao. Ya mfunga le mbiya. Marahaba. Mwambieni kwezi watukufu. Tsika avocat wahanyu, bo docteur ya hamandzo uke avocat wahangu. Kena ukiri, mtwe mapesa umrinke. Ili rilekeze ntsi, renge ritoposhoni, hau riteze cravate, ze ndo hamba, ndjine mwambe ka hari wala ma prisonniers politiques, namke ma avocats zinu zo kaza. Ena zamba unga mzidjuo ndo, aka mdjuwe mahala nanguha. Amdjuwe mahala nanguha hata na waswili pvanu. Wangele ukena ukiri, le gashika djo udja ka Mngu apvendze. Sha eri ale rihundrao, ngarihundrao he impôt. Ngarihundrao hizo wandru walipvo la douane. Kapvatsi za raru. Eza raru ndizo wananyasi wa diaspora wapvehao, sha ritohundra wakati risambe, hama nde heri mwana baraka hamba. Sha mapesa yanu, enda rabaki raka harumwa umezi ha usikitifu. Radja pvaha rabaki katsi nde heli yo mdjifahari unyontsi pia. Uka ngasina maha mili, e daula ngwafanyao ze wadjibu zahao. Watsina ukanela huzi nationalité, hau rambe ngandura me mapesa. Sha ngarifanyao e mapesa yawo nde yahanyu. Basi ye émergence nandzo ritrendziani, ngamwambeni randza pvaha, ntsina banki ilo na mapesa itso ndani. Nanye mndru mwambiani, uka haono 43 milliards zahangu, na mwambe ndazi ringe ya deba mnyanyi sada minali. She mapesa yawo, hiye inarenga. Rende seda ula taba hayi. Harumwa inu ambao fonctionnement de l'État. Harumwa ze investissement raka ufanya, rika pare, rika mwenje, rahula he mapesa yawo. Rafanya assises, rafutowa mapesa hanyu. Rafanya référendum he mapesa hanyu. Rafanya ze votes he mapesa hanyu. Wo fahari waonesa kaa, Leo ka ngasi waadilifu, ngaridjo shinda riwaswili. Opvahanu ndapvo bahi ndo uadilifu. Aka e mwana ule pvanu leo, djana na leo na maudu wa mwana Mkomori. Kanaro ninge mdjeni djeri mhentsi. Basi e mwana uwo, eka mumlele, hamkwemeleza lazimu, mumhimiliya, mwamba ka izo kazirendwa, apvo zo ntsi piya kato. Wenye watukufu wa secteur privé, hau société civile, izo ndrabo nyi ti troisième voie, izo ndrabo raka mkazo ndrabo. Nyi nde voie bahi la voie unique ndanyi. Bage ti troisième voie, bage na mwambe troisième voie, nyi tsi nde troisième voie. Vous êtes la voie unique ya hentsi. Haini nde ya hentsi. Okale wa inu e hazi mfanyao, maudu. Katorenga wandru hama na inu ndio wafanya hazi. Hama nde Fadhil Maruf. Sha hadja apvo ngamlipvo mapesa, harenge wandru hazi. Maudu kawadja mradja ngurutsa shole gashi la hatru ilo. Kudjo kafanya hazi, kudjo renga wandru hazi. Yao piya nde mapesa ritsahao, yari ya penzani, mwa haza baban, ledima, wo ulozi, ngizo yapvo ze tsongeza, za utsinga waswili, ya bakiro ka, rambilane kweli, rikubali uka naribadili mkade, izo rafanya djana za tukiri, leo inu nafanye zitoke. Weke kwezi watukufu, haraka, nembenda mbe mwana hahe. Uka etwabia ulo niyo ziya, ba iyo tsi ndjema. Ba usoni we dawe yapvo, haini mndru kudjolipvwa izo yafanya. Ngaromo mkoke e mndru fanya ndjema yalipvwa ndjema, ena mndru fanya tso ndizo yalipvwa hizo. Na pvala ho mlipva, pvala kapvatsi roho mbi pvala, pvala elimu yahamba. Haka pvala ngarandzao pvake malezi. Na pvake malezi. Juzi tsika Mwali. Wadja wandru watriya misumari ipotera. Ya mfeji djo hauka ipvuha idjenda nguhe. Ne gouvernement piya. Watoto wale wadja fungwa wa Mwali wa dungu. Wala watoto wakautsabiha, kadha kadha. Basi juzi watoto wakautsahuha, wende wavisi gari lahe gouvernement par intérim wa Mwali. Ya Allah. Allah. Yawe malezi kakadja yangaliya, ngadjo udhuru wangu piya. إنما أموالكم وأولادكم فتنة أو زينة الحياة الدنيا. Ewa ngena wenu, kamnungena mwana, kudja mlela, ze twabia mbi yadjofanya pvondze, kazina udhuru watoka pvondze bahi. Ewa ngena weza djiri wontsi djuwa. Wao wa Komori ndo wazifanya. Kapvatsi bata, ndarudjo samilana. Ama na wafa wasra fajru ala Allah. Sha, kena ukiri, leo mndru afanya ndrongo itso ndiyo, wandru wambe hari pvala kadjafanya ndrongo. Ende yake malezi maya ho wana. Wake, nde mana nimtsaho ni kwezi, ni secteur privé. Akamba djala nini mdjirenge pvamana, mndru kudjora ni kotasi hata umasihu, katsusiuha, kana udezula kauta wa hazini, na udeda hazini. Sha mdjirenge pvamana, apvo nyinyi mdo na malezi uniko wandru, na nyuma djinga pvamana. Sha tsi nde mnambo yende hazini 7 heures, yadja 10 heures, bahari waka madjiliso mdjini, au waka keso. Yaruhe 11 heures, bahari halali kwa shughuli, au waka ubehe mwana, au waka kwa mfano. Mfano ndani, mndru ule li kwa shule ba, atsina uga hudja ba mdjara gale mna mwizo hangu. Tsina uga hudja, ba mwandzo na fusela kwani. Tsina uga hudja, ba mwandzo na lowe, ila mndru kautowa mfano. Hauka nyinyi wakati mko urantsi hazi yanyu, muhimila ndrongo, zo nda zanga za kuhamba zazidi, zo nde zazidi, pvanu tukozi. Sha kapvatsi mndru mlimadji, hau mlozi, hau mfanya za mhono, hau entrepreneur, yadjo rantsi hazi yahahe, bahari lewe, mwango ufanya ukeso kotasi. Sha wazi rantsi una hazi zilo mabiro, wazifanyao mdja mtsora dakashia, wali mana tsora hazi hizi. Sha mdaza. Bon, ya wala makaya, zina kenzo tashi, ngenga ziyao, kando una katri zambe, wana ma diaspora, kamwambioni, kamtsi hadalo. Pvanu msedi. Tsioni swaza alama, hadana kabanu, kariko wasule kamwawe, sha pvale mwanama kayatimize hadisi, ya ho mwenje. Pvala paro balwana he wadja vacances pvanu katila watsi pvanu. Omasihu, wapvwa mudji. Wala lazimi hata anniversaire, anniversaire. Papa, quel anniversaire, à quel anniversaire ? Wala mbaba kadja subuti mwambe. Ntsu mbili za budji spasi, ouais. Mais c'est toujours anniversaire. Et il y a des anniversaires tous les jours. Wala kadja subuti mwambe hadisi zote ze kweli. Donc, mwana wa mpasa shahidwa, he budji iyo, wange, riwaswili, gadjo waswili kamkwa benze. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.